abona itroni emhlophe nalowo uhleli phezu kwayo, owathi umhlaba nezulu wasaba ebusweni bakhe, azafunyenelwa ndawo ezo zinto. Ababona abafileyo abancinane nabakhulu bemi phambi koThixo, zavulwa incwadi, bavulwa nenye incwadi eyeyobomi, bagwetywa abafileyo ngokubhaliweyo ezincwadini ezo ngokwemisebenzi yabo. Wathi ulwandle wabakhupha abafileyo abakulo, kwathi ukufa ngelabafileyo wabakhupha abafileyo abakhona, bagwetywa elowo ngokwemisebenzi yakhe. Waza ukufa ngelabafileyo kwaphoswa edikeni lomlilo, oko kukufa kwesibini. Wathi ongafunyanwanga evaliwe ezincwadini waphoswa edikeni lomlilo. Amen. Ngoku kuzawujijwa musulweni. Yes, Father. Bangenza kanjani?